Kanike thihambe kahle tinkonzo lapha eMountain of Salvation njoba nje bekathe kubonakala ukuthi umholo loleli bandla Vosmos wakadlameni lotwa ngesimejavithu nambe kathambe memetele kokuthi bantu abete batawusitakala asachaza lo mhlawushito ukuthi bantu abaningi batholele kona kusitakala. Kungabe kubonga kakhulu eMaswatini Justice inkonzo ihambe kahle kakhulu futhi eMaswati bekaphelele ngetingane kakhulu. Lokunye lengingathanda ukuqonzisa kubantu bonke nakubalandzeli bonke. Uyathi ngicela ukuthi umuntu nakafuna kwenda into aphume kunakuthiwa inhlito lembi noma nemona. Mbongele lomunye umuntu nakaphiwe. Mjabulele futhi lomunye umuntu nakaphiwe. Kungabe kusho labanye bakhulumela product ami. Labanye bakhuluma ukuthi ngigcoka kahle. Ngane angathi mina ukuthi umuntu ujabulana unjani. Lokusho ukuthi esikhathini lesiningi angibekisa lama products Justice mina bantu banginikele imali uma ungibona ngihamba kangaka kusho ukuthi ngizamela labantu leti yetinto ngendela labantu engibathandazela ngokuthi bangene ezintweni njengami uyabona kungako ngithi esengingidoctor Mejave ngifuna abantu bangene ezintweni njengoba itolo bebaphakathi uwasho mahala kuseselide leti washo kukhona leti tako kakhulu kuleti bantu abagathe izinto leti ngolo. Kanti ngakulinye ihlangothi uchazile ukuthi bantu bangabo banemona babochubeka nje basebenzise ikakhulu lokho labakutholile noma ke lokho labaphonga uye umdali kulandela ukuthi yena uyamati ukuthi unguye itolo unguye namhlungu nakusasa. Zabenti channel Maswati Justice wakadlameni ngicela impilo akadlameni sikumathapha.